akibat pertarungan sebelumnya yang tidak bisa tampil gemilang dan apa yang akan dilakukan. Pada kesempatan kali ini berupaya untuk membidik jalan yang maju pergerakan hebat. Luar biasa sekali rahasia pertarungan pada kesempatan kali ini. Bocah-bocah yang tampil di kelas novice tampaknya kali ini membius pandangan mata Anda, saudara. Bos, wah, lepas pembalap MUD dari Palangkaraya, saudara. Harus diselesaikan 16 putaran. Ada pembalap Adrian habis-habisan, saudara. Apa yang akan dilakukan oleh sosok pembalap yang tertinggal seperti Ahmad Yani Irawan, ada lagi Jonathan Naufal Yafi, Ariel Saputra dan Ilham nampaknya tidak berada pada posisi yang sama. Atau dua kali kemenangan dari race sebelumnya. MUD, saudara. MUD masih aman. MUD masih begitu gerakannya, begitu hebat ya. Cukup berat. Kita bersama-sama ketemu yang yang nampaknya harus ditempuh berikutnya siang hari ini. Bahkan sesaat lagi harus mengikis lap-lap pertengahan. Mulai terjadi apa yang terjadi di sana, saudara. Nampaknya ada kru yang terlalu karena terjadi technical problem di lintasan. Kita akan lihat mari kita tunggu, saudara, kekuatan dari masing-masing pembalap yang tampil. Luar biasa.
terbentang jarak yang cukup jauh dari putaran yang dimiliki oleh pembalap MUD, saudara. Sudah tak terbendung lagi, saudara, kemampuan double winner. Mantan tengah, saudara, untuk menyelesaikan sisa putaran. Coba menurunkan dirinya berada pada posisi yang aman. Ia mengatur ritme balapan dengan baik. Terbitan 3 podium terhormat, saudara. Terbitan 3 posisi depan kali ini syarat agenda prestasi pembalap-balap. Bebas saja, saudara. Ini tampaknya pada gemilang keberadaan yang jauh dan jauh meninggalkan lawan-lawannya. MUD bahkan nampaknya sudah mulai mendekati overlapping. Kita tunggu overlap tampaknya terjadi. Keberhasilan yang begitu sempurna dimiliki oleh kalau kita perhatikan, saudara, tampaknya racikan motor yang dipergunakan posisi settingan yang benar-benar sempurna. Ia mampu meninggalkan dengan bentangan jarak yang begitu hebat. Kalau kita perhatikan pertama sang lawan jaraknya seperti tikungan pertama ke tikungan terakhir. Memungkinkan sekali sosok MUD menuntaskan seluruh balapan dengan sempurna dan akan meraih predikat double winner. Balapan pada kelas novice di gelaran pembuka Motoprix Region C atau Kalimantan. Oke. Apa tuh para teman-teman? Oke. Pembalapnya berada di barisan terakhir untuk dilaluinya bahkan Novan. Kita tunggu pergerakan hebat dari Palangkaraya Kota Cantik di sisa putaran yang ada. 3 lap lagi, 3 putaran terakhir. Diberikan isyarat bendera biru untuk memberikan kesempatan. Abian Safir, kemudian Putra AP. Tinggal bagaimana kedua pembalap tersebut mampu mengatur laju motornya agar berada pada posisi aman. Oke.
Timor tinggal berusaha meletakkan musik yang digunakan agar dapat bertahan dengan baik, karena bila memaksakan membahayakan. Oke. Sekali lagi. Panasnya mesin dulu juga perjalanannya dari pembalap Indonesia melakukan Banjarbaru yang berada pada urutan kedua, Zoyuk Rolus Kalimantan Timur yang berada di posisi ketiga pun ia berusaha gagal mempertahankan laju motornya dengan pembalap yang membebaskan diri dari kepungan lama jangan segera memasuki putra dari Kalimantan yang baru saja finish dengan sempurna. Mereka akan langsung podium ini. Kemudian juga pada Abian Syafir, putra Afrika